So, wieder geiht mit den Voss. Ik hebb en Voss höört. Ik gah mal vull Risiko, den roop ik hier. Un denn verkruup ik mi dor achtern hen. Hund, kumm her. Nein, hier, ja. Un denn seh ik den nich, wenn de kummt. Ik glööv, dat is kiene gode Idee. Nee. Na, wenn dat mal wat word. Ja. Dat düürt nu natürlich weer, ne? Mutt man immer 'n beten Geduld hebben. De sünd nämlich ganz gemütlich. Denn musst du mal disse Sneevossen fangen. Dat düürt ewig. De spazeren ganz gemütlich. Richtig leisen, de. Disse sünd ja noch en beten drocker ünnerwegs. De kummt. Dor is he. Dat hett ja goot funktioneert. De Kist. So kann 't ok gahn, ne? Dreemal geiht scheef un eenmal. Dor hebbt wi en Fuchs, en Voss. Sicher en Wiefken, wa? Ja. De is nich so hooch in Score as de annern. Jo. Sauber. Ja, kiek es, dat lett ja wat. Aver kann ja nich behaupten, dat 't nich löppt, ne? Wo mutt ik hen? Ja, ik bün richtig ünnerwegs. So. Hier hett wer en Hartbrock haalt. Un zwar genau in Vörrut. Un ik gah jetzt mal weer op vullet Risiko. Risiko. Un versöök den mal hier to jagen. Un hebbt ji höört? Dat was se. Of et nu ween is, weet ik nich, aver klung so weggehoppelt, galoppelt. Bruukt natürlich nich, aver ik glööv, dat is et ween. Dat is et ween. Was veel to dicht. Is dat jetzt de Dings oder is dat mien Hund? Dat was mien Hund. Ja, nu höör mal op to hecheln hier. Nee, ik glööv, de is weg. Mit de Hunnenbefehle heff ik vandaag aver ok. Ja, dat was nix. So, ik heff em weer funnen. Weer nu doch nich ganz umsünst. Wüss ik doch, man mutt Geduld hebben. Ik bün en ganzet Stück dor achteran lopen. Aver ik heff de Fährte weer funnen. Ik will hier nu na baven hen. Ha. So, Hund, legg di hen. Nee, henleggen. Oh, dor kummt he. Ik mutt mi natürlich ok henleggen. Oh ja. Dat is en moien. Dat is de, de mi vörher weglopen is. Oder vörher, villicht in'n letzten Deel oder in dissen Deel, ik weet dat gor nich. Ik snied dat ja immer bienanner so, as dat mi dat passen deit, weet ji. Twee Riegen genau, aver nee. Oh, heff ik dat nich eenmal hatt? Oh. Mann, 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 Mann. Ja, ja, nix bewegen. Wenn ji so wat mal hebbt, eenfach de Finger von de Tastatur un de Muus laten. Wenn ji Glück hebbt, 3 Minuten, dat geiht wieder. Ik heff ok immer foort ofbraken, dat bruukt man gor nich. Dat geiht wieder. De Tiet, de man dor hett, kann man vull utnutzen. Ik kann jo dat woll mal wiesen. Villicht heff ik ja Glück un dat geiht wieder. Immer bi't Opteken, ne? Ik kann dagelang spelen, ohne dat ik opteken. Funktioneert. Sobold. Ah, he blinkt immer noch. Blinkt immer noch. So. Verbindung is weer dor. Oh, siehste? Glück hatt. De hett ganz slecht schaten, ganz slecht schaten. Lunge, Hert, ne, wat ik immer hebb, ne? Büst du dor, Huni? Hier, söken. Ja. Manchmal is dat ok en Elend. Un ik hebb hier 'ne Hunnertdusender Leitung, ne, aver trotzdem, af un to, denn gifft so Tieden. Kannst bloots mit den Kopp schütteln. Na ja, dit is ja immer flott weer dor, ne? Aver trotzdem. Ik weet nu ok ja nich, of denn, villicht liggt dat ok ja an mi. Aver dor mutt ik mal in de Naverschop fragen, wat de so dorto seggt. Spocky is ok al sünst wo ünnerwegens. Wat hebbt wi hier denn? Kann nix erkennen. Spock hett sik hensett. Dat heet nix Godes. Frageteken? Dat heet, he weet nich wieder. Also leevt he noch. Oh, in Sporen lesen, bün ik jetzt al en Enn wieder. Wo geiht denn nu woll wieder? Spock hett ja in de Richtung keken, ne? Hett de nu recht oder hett de nich recht? Dor hett he seten. Op de Nee, he hett nich recht. Ik glööv em dat nich. Ik glööv, de is in disse Eck wieder lopen. Oh, Entschuldigung. Dor, kiek es. Dor geiht wieder. Dat du den nich sehn hest, Spock, dat verstah ik ja nich. Oh, dat sünd bloots Tacken. Ik dach al, dor achtern kunn liggen. Dor liggt he ja. Ach, Hund. Du weerst so dicht an. 157, 37. Dat is nu wat slechter. 157, 37. So. Jo. Wieder geiht. So. Hier hett jetzt weer en Voss ropen. Un jetzt maak ik mal wat ganz Mutiges. Ik legg mi hier eenfach hen un roop. Denn mutt de Kolleeg so op mi daalkamen. Nee, dor. Wi hebbt freie Sicht. Dat muss egentlich goot funktioneren. Es sei denn, dor kummt noch ene. Es sei denn, dat is kien Platt. Wenn denn wer in Schuld, kann ween, dat de ut 'ne anner Richtung kummt, aver. Mal afwachten, wat passeert. Doch noch eenmal mehr jammern. So. Dat weer denn al mien darde Voss. Dat heff ik nich oft. Nich oft, nich faken, dat ik dree drapen do. Nee, Pistole mutt ik hebben. De Pistool. Na. Ik luer. Dat is immer, so wat finn ik immer interessant, wenn man luern mutt oder den nich sücht denn. Is immer so de Fraag. Well gewinnt dat Spiel? Dor kummt he. Seh ji em dor achtern? He kummt, nu regent ok noch, dat finn ik immer goot. Regen, denn kann man ruhig en beten Krach maken. Denn kummt he denn gor nich achter. Bloots noch en beten dichter kamen. Dat weer knapp. Veel dichter harr 't ok nich dürft. Denn heff ik den noch ut Fenster verloren. Dat is Voss Nummer 3. Jo, en 22er. De is goot. 22,467. Haha. Oh, dat gifft Punkte. Mien 100. Aufschutz is dat eerst. Na ja, wenn de dat denn so seggt, denn sall dat woll so ween, ne? So, ik hebb weer en Voss höört. De kummt weer von vörne. Denn maken wi weer nett so as bi den letzten. Villicht funktioneert dat ja weer. Bloots ik seh den nich von hier. Gah ik mal wieder. Kann ik mi hier henleggen? Mutt ja nich immer so'n Backsteen ween, ne? Oh nee, dat geiht ok. Denn mal kieken, wat kummt. Wo heff ik dat denn mit Munition? Dree noch, goot. Wenn de nu natürlich dor ut de Buschen kummt, denn hebb ik verloren. Aver mal sehn, wat passeert. Dat regent weer, dat kummt immer. Wat goot is, dat dat Wild di sülvst nich so goot sehn kann. De Nadeel is, du höörst de nich, wenn de ünner 30 Meter sünd. Man kann de ja immer ünner 30 Meter kann man de ja hören. Un dat geiht jetzt natürlich so nich. Denn mutt man immer de Klüsen apen hollen. Un hopen, dat de dor herkummt, wo man henkiekt. Dat ok noch. De kummt hier von de Siede. Dor kummt de Voss. Dor kummt he, dor kummt he, dor kummt he. Denn mutt ik mi de Reknung maken. Dat löppt ja mit den Voss, dat löppt. Un de kummt genau de richtige Reknung. De is jetzt ünner 50 Meter. Dat is ok goot. So mutt dat. Dat löppt. Dat is al de veerte. So. Schädel. En 16er. Wiefken. Ja, dat sünd immer de Legen, dat sünd immer Wiefken. Na, nu will mien Kuli nich mehr. Doch, geiht doch. Bi dat olle feuchte Weer immer, denn goot de Schrieveree funktioneert denn ok nich mehr. So. Nu gaht wi mal in de Richtung. Dor hett ja de Hartbolle. Ja, ik bün ja immer noch an Överleggen mit den Hirsch, ne? In mien Wörterbook steiht, Hirsch heet op Platt Hart. Denn laat ik dat doch mal bi stahn. Ik heff al seggt, wenn dat een beter weet, dat is, vele Woorden gaht in Platt ok ja verloren. Dat is immer so'n Problem. Un ik heff mi denn even mal so'n Wörterbook haalt, wo dat so in steiht. Aver dat is ok ja, Platt is ja nich foort platt, ne? Dat kann ja ok so'n Sleswig-Holsteen-Platt ween, ne? Dat sünd de, de doot nich proten, wi doot ja proten, de doot snacken. Un nee, dat sünd de Hamburger. Ja, aver de Sleswig-Holsteener, glööv ik ok, de doot ok snacken. Wi hier in Oostfreesland doot proten. Aver ik kiek mal, un wenn ik denn Hartbullen finn, denn seht wi uns weer.